Okay, Leit, zurück an der Endzeitfront. Pass auf, wie schaut denn aus? Wo steht denn do? Good thing you marked that sulfur. We got plenty and more coming all the time. Wer? Sie? Ja, wie schaut denn aus mit den Missionen? Haben wir eine? Scheinbar nicht, ha? Warte mal. Ich schau mal aus. Und wenn ich mich recht erinnere, dann haben wir zuletzt den Kiefer durchgebrochen. Oh, saint! Gusts of evil come! Soon the sky shall be blotted out by windy terror. Was sagt er? Ein Sturm zieht auf. Oh Gott. Die trifft die schlecht. I know, I know for a fact that many items of great value were carried within that storm. Ja, was haben wir denn da? Warte mal. We would be great. Ja, was treibt denn ihr da, hä? Außer blöd rumstehen. Take a load off. He's gone for a while anyway. Well, let me air out your tires, huh? And rub you down. The iron vice of gas. Ja, gut einmal. Bin fort. Oh Gott, da zippt ein bisschen. Ja, dann müssen wir von lieber zurück, hä? Oh Gott, da seh ich nichts mehr. Wie schaut denn da aus? Also, da zieht nicht einer. Gott sei Dank. Was krieg ich? Eine Projektbelohnung. Bereit in 23 Minuten. Deine Mission? Nicht, oder? This pain, this pain. Oh, sagt er, ist der Sturm vorbei. Is driving me nuts and bolts. Da, was schiebert denn da? Oh, here comes the mighty Duster! Da ist geworden. Who is that with you? Oh, never mind. Direkt erwidert. Ja, bitte, volle Kraft voraus. Was sagt er denn? Warte mal. Was heißt denn das? Schrottteile. Die möcht ich suchen. Jetzt könnt ich eigentlich, wo fahren wir hin? Eine Schatzbegegnung. Oder, warte mal. Gatgesch. Wir könnten. Was haben wir denn da? Eine Suchbegegnung. Gibt einen Unterschied. Pass auf, fahren wir da oben. Ein Relikt. Eine Karosserie. Da fahren wir hin. Die staub ich ab. Wenn möglich, möcht ich natürlich die eine oder andere Hauptmission machen, damit wir vorwärts kommen. Buzzards, they'll grate us into the ground. Was sagt der Buzzards? Moment, rechts herum. Und nicht quer durch die Wüsten. Ja, wir parken da. Der nimmer. It's a lead slinger. Was sagt er? Ein Sniper. We gotta steer clear. Ja, wie schaut denn aus? War das so weit? Ja, so, mein Herr ist doch holprig. Hätte wohl sein. Aber ja, da sind wir. Jemand daheim? Schon, gell? Car body. In good shape. Moment. Den schlepp ich ab. Ja, wer kommt da her? Moment, Buam, steig ich aus. Um die Schnauzen zu polieren. Geh doch. One of Scrotus's henchmen? Bin der berühmt-berüchtigte Schnauzenpolierer. Oh. Who you with? The Icelings! Nein, geh du weg. Dieses Hirn. Ja, und der andere Volltrottel. So, der geflüchtet. Ja, gut. Pass auf, ein Messerlein, was ich nicht brauch. Aha. Pass auf. Eine Karosserie. It's a fine piece. Markiert und abkassiert. Der Die-Roller. Ja, Munition is voll. Was haben wir denn da? Zwei Schrottteile. Ja, warte mal, wahrscheinlich da drin, oder? Vorsicht, Deckung! Scheiße! Moment! Die andere Nummer. Reiß auf, das Klump. Halt das. Und Schrottteil Nummer 2, oder? Ja, pass auf, jetzt kommt ma die Schatzbegegnung. Möcht er da hin? Unbedingt, hä? Ja gut, schauen wir vorbei. Schrottteile, die brauch ich gar nicht. Felsenbande. Wir könnten dann ein Relikt, ne? Vogelscheuchen. Sturmversteck, da kann man mal schauen. Oder wir räumen da mal ab. Im Grunde bin ich grad scharf auf die Bauteile, gell? Die Relikte kann er sich behalten. Moment, oben drüber. Ja gut, kunstvoll nach hinten losgegangen. Ja, und? Die Schatzbegegnung, war die so weit? Es hat auf der Karten gar nicht so weit ausgeschaut. Ja, so, ja, du Treppdas. Da drin? Nicht, oder? Da vorbei. Pass auf, Schatzbegegnung. Da vorn. The Guardian stands ready to honk and holler. Was ist da? Oh Gott, da kommt der her. Ja, so wie du Hirn. Hopp, zusammen. Oh, schnell weg da. So, das Jäger. We rip that armor off and lay it on him. Ja gut. Schee widder, gell? Die Gasmaskenfetischisten. Ja, die muss grad gscheit auf d'Trumm hauen. Dann kapieren se schon. Meine Schatzbegegnung. Ja, gesagt, Thomas. Ja, da is ja gar nix. Der bescheuert. Ja, kummt ma denn da irgendwie uff, ja? Scheinbar nix. Ja gut, scheiß drauf. Ja, dann fahren ma halt. Ja, die war ja da. Warum bin ich da unten? Scheiße, eindeutig verfahren. Eine Infobegegnung, die brauch ich nix. Ja, dann fahren ma halt. Von da oben. Werd ma e bissel Streit suchen. Die brauch ich halt. Was brennt denn da? War das eine Grillfeier? Wird auf jeden Fall, gell? Transferlager, ich komme. Was haben wir da? Vogelscheuchen. Meint, die triff ich doch nix. Pass auf, die nehmen ma mit, wenn's schon da steht. Ja, so, mir klappt das, ha? Gehn ma da durch? Schon, oder? Mit aller Gewalt. Was ist das? Oh. Shooter! Sniper! Ja, wie kommen ma da rein? Ja, wir parken da. Er nimmer, er fliegt e bissel. Ja, was sagt er dann? Kommt er? Nix, gell? Traut sich nix. Kumpel, außer mit dir. Away from the barbs! Ja, und? Wollen die nicht treffen? Du, gell? Warte mal, Vogelscheuchen. Einmal grad da sind. Komm her da drüben, ha? Kann sich gar nicht gedulden. Ja, pass auf, der Herr Sniper. Was haben wir denn da? Ist das ein Vogelscheuchen? Nicht, oder? Ja, da ist er. Der schießwütige Hund. Geht aber nimmer. Der Sniper, oben da. Oh, was haben se denn da? Gottes Willen. Ja, treiben im See, ha? Feiern die Silvester. Um die Zeit. Oh. Ich glaab, da sollt ich mich jetzt schleichen. Scheiße. Ja, so, mir heit wird aber kriminell da. Hold on. Ja, da vorn, gell? Scheiße, wie is denn das gegangen? Wobei, geht das auch. Jump Packet, lad noch. Und Feuer frei. Hat er mich getroffen?